Hello ma'am, ngasidi Oaksa Thao Yaodana Thongba. It is sa kilo ani laure. Fazana kaklaga samthoga thongba haurasi. Thumga morok akangba kharaga hapsalasi. Aduga ngahak makong kumuga thongsi. Ngahak thongaga idi tilho ani hapsalle. Tilho ani roughly slice tawra hapsalle. Ngahak amung ngausi tilho siga. Ngahak ngawrba matungda singsanam asuba hapsalasi. Aduga ngahak amung ngaubisi singsanam siga. Singsanam sing hang ngauraga ehakti khamensin ani hapsanle aduga masala su khara hapsanle aidi masala da morok yaingang jira dhania meat masala powder hape mayam apama masala dum hapiyu kesu kaide masal gumba hapninga so dum hapiyu aduga masala se hapa matungda ngahang ngausi phajana masala se munnaba ngahak khara kuina ngausi ko masagi thau thoktri fauba yang kuina dum tapna dum ngausi khara kuina aduga ising asaba hapsalasi to ising asaba hapa matungda pung amamuk thongsi makhung khumjalaga mai khara piktakna medium heat ta pung amamuk thongaga awa phadigom hapsalasi aduga musi olaga mung hak amung thongisi makhung khumjalaga asi minute tara muk thamaga muk Szechuan pepper ready Szechuan pepper powder khara hapsan biro later su kaisu kaide hapta su yai si mu otpi raga minute mari manga thamaga fadigom saisalaga lotion nase fadigom saisalaga lotion lasi mayam Adu di sana ba tawar si mayam like tawbiramu subscribe tawbiramu thank you mayam